Lespeti odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. A di gaan kuutu u VN di hoi na Meekan Kondee a teni a 9 daka u september di pasa aki sö. Nöö president Santokhi hoi wan fan u onderwijs. Di kuutu aki de bi ta fan aba di onderwijs soni a dee kondee. Sö president Santokhi tja ko a fesi taa a dë belangrijki taa dee kondee buta mau go a di onderwijs soni, buta möön möni go investeer, fa a musu dë taa möön hia koni sëmbë musu dë a dee kondee, taa di kondee sa go möön ku fesi, biga te i abi möön sikoo sëmbë, nöö di kondee sa go ku fesi. Sö president Santokhi tja ko a fesi a di kuutu dë. President Chandrika Persat Santokhi fan ku dee Saanama dee ta dë a di së fu a Meekan Kondee u langa wan mau ko a Saana u heepi bow di kondee aki. Sö president tja ko a fesi di a bi abi wan fan ku dee Saanama dee ta dë na a Meekan Kondee. A tja ko a fesi taa a sabi taa dee Saanama dee ta dë ala sö ta langa wan mau da dee sëmbë u de a Saana. Ma di kondee Saana musu seeka soni taa di dee sëmbë ala sa wooko a makandi, möön furu ku di kondee aki u heepi bow di kondee. Sö fëën di mei a tja ko a fesi taa be de seeka wan wooko kulu, wan werkgroep, u wooko a makandi ku di Diaspora Instituut a Saana u heepi Saana. Di minister u oto kondee soni u Saana de kai Albert Ramdin nöö abi tei waka go a di së u Cuba. A 8 daka u september di pasa aki nöö a bi sindo fan ku dee sikowmi dee ta dë a Cuba ta tei lei, dee kumutu a Saana ta lei a Cuba. Ala hën ku de fan. Dee sikowmi tja ko a fesi taa soni ta hebi da de a di së ala, njanjan soni seei de ná sa ta bai. Sö di minister tja ko a fesi taa te a o toona ko a Saana, nöö de o mei möiti ku Fly Always taa de sa manda voedselpakket, pakket ku njanjan soni da dee sikowmi, sö seei tu di möni di de abi u kisi di u mëni ten kaa de ná kisi ën, a o mei möiti u de kisi ën, winsi wan jaa möni u de sa bigi kisi a de mau. Lespeti odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.